Omo ena yasa i matau. Treasure Island, Arovita. Kele tu e mana ena bua. Tagava tu na kemu irairai. Nuku bula ka taremo mai. Lomani koro e sa vavuka. Ai gadigadi ni saravanua. Loloma yani vei kemudrau. Vakarivavura mai Gau. Soru na Kadavu ena yawa. Loloma mai Koroviriyawa. Taqiri na kaloko ena 2. Mua lesu ki na siti ni suka. Dredre ko malolo au druka. Divi ni ra ni noda vanua. E, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale toka mai na wase ni gauna ni Botiboti. Ena bogi vinaka nikua, noda iyau ni varogo talanoa lasa. Ena bogi edaidai vei tokoni tiko na Punjas celebrating 90 years, ena bogi nikua. Ladi Vandi, bula vinaka, bula vinaka, madam. Au Nada e Jimmy, bula vinaka, me nanumi kina na qaravi tavi tiko qori Fiji Gateway Lada mai Lami. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia ko na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua ni sivi tale toka na 9 ena 18 na miniti. Donumaki tale tu ga mai na vuku ni noda iyau oqo ni Botiboti. Veitokoni tiko ga kina oqori o Punjas celebrating 90 years ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tale toka ga mai oqori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua ena vuku ni kena live. Bula vinaka Ladi Vandi, bula vinaka mai Nigeria. Vakina o Nada kei Jimmy. Bula vinaka mai kina vei kemudou na qaravi tavi tiko mai oqori mai Fiji Gas, mai Wailada, mai Lami. Vakina vei Isireli Lesu mai Merika. Dou bula vinaka. Nanumi tu o Tela o Wauwau, i Salia na yau kai, isa, bula vinaka, bula vinaka. Vakina vei Wais Ela Saukava, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina oqori vei iratou na Kaci na Pi, ratou baci sose yaqona tiko ena bogi vinaka nikua, isa, so na baqo, da dau vinaka sara, me da dau lai tu kina. Me da bau vakadinadinataka na Kaci ni Pi, e dau yaco tiko kina. Ai, Matilda, tiko Naikau, tiko i Nakau, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena noda iyau oqo ni Botiboti ena vuku ni veitokoni oqori nei Punjas celebrating 90 years. Vakabula tale tiko ga oqori vei Tai Ben, makare sese tu yani Beachland, Okaladi, ena bogi nikua sa loloma tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Qo me baleta tiko ga ena loma ni dua na sitoa ga qo ena noda koro turaga qo e Suva, ena vuku ni kena dau volitaki tu na veitalevoni eso. Ratou sa nanamaki sara toka kina e dua na sitoa qo e Suva, ena vuku ni kena sagai me volitaki na nodratou ivoli me rawa ni da kila ga na bisinisi ena gauna qo me tiko na veika e rawati ena loma ni dua na siga. Me vaka ni cakacakataki tale tiko ga kina na kedra isau o ira na tamata cakacaka, kei na kena cicivaki tiko na bisinisi, na so ni rent, so ni livaliva, na so ni wai, na veika kece e vakayagataki tu ena loma ni dua na bisinisi. Ia, ena vuku ni na kabani qo, ena kabani ni kai China, eratou cakacaka tiko kina e vica na liga ni veiqaravi, era gone ga ni taukei, ka ra sa vakadreti tiko vakavinaka mai vei iratou na itaukei ni bisinisi. Oya me ra na tovolea, me ra saga, me ra volitaka vakavinaka na ivoli, me rawa ni bau cici vinaka toka kina na nodra bisinisi ena siga oya. Eratou sa toka na dau ni o ratou na vakalesilesi ena loma ni sitoa. Sa curu sara yani e dua na veitinani, rau sa lai vakatataro sara tiko. Rau vakatataro tiko na veitinani qo, rau vakataroga tiko. e dua na talevoni, e a vica na talevoni qo, mataqali talevoni. Sa lai yacova sara rau sa vakerekere sara o koya na gone, kerea tiko o koya, e rawa ni keirau na volia ga na talevoni rogo levu duadua ena loma ni sitoa oqo. Sa mani rau vakatovolea kece na veitalevoni eso, sa ratou raica sara o ratou ni sa digitaka o koya, sa tekivu dusia tiko o koya e dua, qo na talevoni qo me sa na kauta, me na kauta i nodratou. Sa mamarau sara tiko o ratou na itokani ni sitoa qo, e sa na voli na talevoni qo, na talevoni qo e rauta toka ni 600 vakacaca na dola. Sa ratou nanamaki sara toka me sa na voli na nodratou ivoli qo. Ia ratou sa biuta sara eso na kena ivosavosa maqosa me rawa ni vakamikamicataka kina na daliga i marama na tinai ko na cauravou, ko e goleva tiko mai na talevoni qo. Ena levu ni nodratou vakamacala me baleta na talevoni qo, na kena matailalai, na kena faito, kena faiwa. Ia, ena loma ni nodratou vakamacala qori, kure tu ga o gone. Ena nodratou sa tovolea o ratou me ratou tabaka, ratou sa lai tavutu na kena rorogo ni talevoni, na kena taqiri. Sega ga ni donu tiko ga vei cauravou. Sa ratou vakilakila tiko na vakalesilesi ni sitoa se cava mada e sa leqa tiko vua na gone qo. Baleta ni vakalailai ga dusia o koya e dua na talevoni, o ratou se baci lakova, ratou vakamacalataka vakamatailalai, se baci goleva tale e dua na talevoni, baci dusia o koya. E dua tiko ga na ka sa qai vakatovolei tiko ga, o ratou sa qai kidava ga mai o ratou ga na veiqaravi tu ena loma ni sitoa. Oya ni dua na dredre levu e tiko vua na cauravou o koya e kerekere tiko qori me volia e dua na talevoni. Oqo ratou sa qai, ratou qai toboka rawa ga. Oya ni dredre levu ga e sagai tiko qo me ratou vakatovolea o ratou na vakalesilesi. Oya me baleta tiko ga na rorogo ni talevoni, oya na kena taqiri. Sa mani ratou vakaraitaka sara ni dua na talevoni toka vaqo e muri, e bau dua toka na speaker ka levu, kabi toka vaqo e daku ni talevoni. Ratou vakaraitaka yani, ratou lai vakatagitaka, sa lai tavutu na kena vakatagi. Kure ga na cauravou qo. Rau sa vakavinavinaka na marama tinai ka na gone qo vata kei gone, rau sa vakanadaku, rau sa gole. Ratou sa qai vakilakila tu na dauniveivoli se o ratou na vakalesilesi ni sitoa qo se cava mada e vuna tiko na nodrau sa sega ni via volia, ni rau sasaga tiko o ratou na vakalesilesi ni sitoa me ratou volitaka na nodratou ivoli. Sa qai vakalailai, sa qai gole mai e dua tale ga vei ratou ni vakalesilesi, mai vakamacala ga, ni me vakaraitaka tiko vei ratou ni na dredre ni nodratou, na balavu ni nodratou vakamacala kei na balavu ni nodratou vakamikamicataka na itukutuku me baleta na nodratou ivoli, momo wale. Baleta ni o gone e via sasagai tiko me voli nona talevoni qori, e sega tiko ni rawa ni rogo na daligana, me vaka ni didivara, e galu tale ga na gone. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na sema tiko mai qori, vei Tai Ben, bula vinaka. Vakakina vei Ilario Belo, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Roko Laga, Laite, Kustino naba dua, Ivona Mausa, Kostink naba rua, Elena Lawai, Pio Mua, Semi Namai kei Iakobo Vaisewa, Vatulaulau ga e Ba. Bula vinaka, bula vinaka, sa se tale toro na cei qo. Rupa Vakacokaivalu, bula vinaka, bula vinaka, Ja Gaunavou, mai Koromebe, Sabeto, Nadi. Levanoni Waqa, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Keda Votu, Akuila Tora, Lepanoni Waqa ni Valu, Qali Rana, Bukilevu, Kadavu, vakakina vei Levanoni Waqa, Jos, Soni, Max, qo Boat Waqa. Vakabula tale tiko yani vei iratou na ilawalawa qo, sa tiko ni toro rawa na yaca tiko kina qo. Me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou na vakarorogo tiko yani qori mai Naivilaca, mai Noco, mai Rewa, o Vilimaina, o Paulina, o Epeli kei Mere, ena vuku ni veinanumi tiko ga mai nei Naomi ena bogi nikua. Shidi Bale, bula vinaka, bula vinaka. Isireli Lesu mai Merika, me qai nanumi ga yani kina o Masta Aseri, Veitoka, Takali, Yabaki, Metuisela kei Kameli, mai Salia na iyau ga ena bogi vinaka nikua. Malokai, Mika Doko, bula vinaka, Levanoni Waqa, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Poni Ba mai Nailaga, Neni, Valewale, bula vinaka. Isa, vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni sema sara tiko yani na Sivikoso School Compound mai Bukuya mai Ba. Anisi Adi Coka, Dali Tabua, bula vinaka, mai Wailevu mai Labasa. Vakabula tale tu yani qori vei YSL Saukova, Me nanumi ga yani kina koro ko Abaca, Vuda, Wairing tale tiko ga na nodratou livaliva na gauna oqo. Ena bogi edaidai. Joseph Iliesa, bula vinaka, kerea ga na sere me qai nanumi ga yani kina vei na lala so se qo na tiko qori. Kava Sefa Timote Tawai Cassandra Valentine J Nimacere. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Kana Seini Navakoro, dou bula vinaka. E yadra vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Aminiasi Vosi, Waqa ni Vata, Naceva, rau se qo na tiko ga mai Sakoca. Bobo Boe, Pama, bula vinaka, Amelia Tuitai, bula vinaka. Mai Jacksonville, me nanumi tu ga yani kina Esita Lewis, ko Filipe Frolo Tuni kei Simeli Beka ni Moli, mai Pikast, mai Serene. Mei Vaqaranivalu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Spia, Inoke, kei Inoke, kei Pena, kei Merewalesi, kei Salvindra, Sevu, kei Alfereti, kei Temo, vakabibi ga vei tou Sevu. Ko ga e Mavua mai Nadroga, e. Levu Noni Waqa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Tei ga vei Vesi, keda votu, qo ga e Lepanoni Waqa, Liwara Squad Cool. Vale Waqa, me nanumi ga yani kina na timi ni koro under 13 and 14 girls, ra keba tiko ina Tuatua Nasau Primary School. Vakabibi ga vei iratou na kena qasenivuli. Vakanuinui vinaka tu yani Vale Waqa, ena vuku ni vavarau ni timi ni koro, ni golegole mai ki Suva. Ena vica na macawa mai qo, rua, e. Okay, John Balei mai Hawaii, Bale mai Hawaii, bula vinaka, bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani qori vei Josateki Tui Kubulau, bula vinaka. Me qai mai Kilcoy, Brisbane, nanumi ga yani kina vei Jim na birthday boy ena Hope Kava Bar. Peteia Bari, dou bula vinaka, Ben Valentine, bula vinaka mai MGM High School e Vatuwaqa. Shidi Bale, bula vinaka, Alisi Nadei, bula vinaka. Adi Sipa Samanunu, dou bula vinaka, bula vinaka, Sei and Vaecela, bula vinaka mai Naqali District School, Naitasiri. Tainau, cola vinaka. Veinanumi ga vei ira na timi ni Ruailevu e Tuba i Rata, bula vinaka, vaka kina vei Ben Raiqeu, dou bula, bula vinaka mataqali. Peni Lomu, bula vinaka, Strong Dels, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni noda veisemati tiko ena vuku ni aua ni botiboti qo. Eda na qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni mataka ena 7 me yacova na 12. Na itokani ga ni veiqaravi qo, Mark Rasekaseka.